Práktikamente el a wòrdu entregá kaba, e yabinan ta kla kaba. E parti di elektrisidat falta, anto e ora e tramnan mes ta bin kiden e ora. Dus e ta práktikamente kla. E tramnan ta kiden kaba pa djabièrnènan e ta operativo kaba. Dus e tram ta wòrdu operá sali den djaki na e ora. El a bai basta bon, mediante DOW tambe el a bai, pero ta tin algun retraso. El a dura mas o menos un 2 luna di retraso, pero e trabou a keda kla si, esei ta importante. Dus tin algun detayes ku mester wòrdu kambiá den e diseño, pero el a keda kla si. Den e edifisio aki pa kuminsá ta bai tin e personal di e tram, e parti maintenance i e bestuur i e parti administrativo tambe ta bai ta na e remise aki. I unda ku e mantenshon i onderhoudsbeurten di e tram ta wòrdu tuma lugá aki den mes. E ta hopi importante mes, pasobra mirando unda nos ta awor aki, es un temporal, tin hopi, nos tin te maken hopi ku salpeter i hopi stof. Anto esaki ta protekshon tiki mas pa e tram. So wanneer bo sa nan ta di bateria, nan ta battery driven i hybrid. Dus e otro nos tin ta hybrid. Dus pa e mantenshon mester ta un lugá será i un tiki mas protegí tambe. Nan a bai California unda e manufacturer mes, e TIGM, ku esun ku a traha e tram. Nan a sigui kursonan ei abou nan e dos personal di maintenance, elektromonteur i e monteur, nan ta hopi bon kualifiká mes pa ku e dos tramnan aki awor aki.